Итогунен сахам сире у студиоле ликелли мередактер эрелерлик. Бүгүн бияга режиссерда бут Мария Новгородова уна Михаил Эвристеп. Бүгүнде биеге караган студия бутыгар жолдо кускак берки нигер. Бидя сергек кесети болар турар окурдук бүгүнгү турар ыйтык пополар. Артика улустарга туризм сайддар кактарын үйрөтөр массынанан экспедиция терилген жабыкулун тутар уюу жүз күнүгөр барар алар. Хепте улан үлдө кетер улдо. Бу экспедиция кыттылаатыр бүгүн бияга жыттылар Сахар Республикатын тур индустриятын ассоциациятын толорочу директора Аркадий Васильевич Дорофеев. Жана ин Якутия салаятчыта Михаил Иванович Мясников. Саха сыйруу салаятчыта Сахаяна Гавриловна Александрова. Уанна Александр Сергеевич Ариносов. Бүгүн бияга жыттылар. Жана окурдук. Өтө күндөн я херге хастига кирия хайен, бэ пи гюле лилро ото тикину ну алтон алта, тикину амбир алтон алта, нью мерге уле либит, а радианан, телевидениенан, бюджун сақа сэрэ брата коре исте олоророр. Я улухан миссия, эбит, бу артика улустарагар туризм сайдар кыхтарын юэретер. Бу мэне, этергалды күлэдди барахан бол батах, юэрэна барахат, эхеге. Билгенча, сақа сэрэгер туризм суоллара төхө сайддан туралары. Хайтак кемге келбит бити, эхеге, тон бу эггега хотя бы катарата, манда то не бак короче истечеген хлоро, бо Михаил Иванович, хотя он купит его ло, это когда бы егера кирбито лохара поки его лар. Да хагалы хайн. Туризм, бо хайди тыгар, вон экспедиция гад, сюрин сыла соруга. Михаил Демин, Михаил Мясников, и не кути хлоячий тон, туроператор. Бо барин вие кан была на то был рын, а так бы идея тухта вот а кельбитер атта миха инициатор бим был он там была на кельники ассоциация тур индустрии якутии день это Дорофеев Аркадий Васильевич так и нырья битре он там агентство кастивин агентство по развитию туризма он там Тимур Юрьевич Хандыга кастивит он таки не хулахам у меня был он на вашем багарам бирбит тут надо лагать. Села Хоруга, бу, то рактан хала така клубра бу туризм бу кин улустарга хидан хайдан тур дибли. Анок. Вот обеек тук. Өлөнө жостан алган көрөк кайын. Бу Нарханды гага даган үйдөчү маршруттар баллар. Өлөнө өрүскө. Сыя сагырын кенники эмекен томпо аны буланы тух нерингри жеке мехэ жабыт, алданга жабыт. Билүү эме кыра-кыралдан эме кемен кирен ээбит билүү улустарыгар организованный туризм эти хайдыта онтом улан котубут биэне кайдаэре арыйыраак тиэрге ыр каттарда кулиэн буланы уулумну туризмыт хайдыта улуук бутаан барым бар только буланы бутаан бутаана жен эти бие билбеппит көрбөппүт тиэрге ыр каттардак олону эти тугу пробелды хукмурару деби кылды бу онны буланы бие билген алты кихи туризм эгиттин хүндер жомут бары суспа бары фирмалардак туроператордор баалдар тур базалар да жанар баалдар кендер кыттыхан баран үйрөтекте акпет онна болланы отон токтен бу улус дебелен нагеден жара аха бу улус белемин көрөн үйрөтөн онтон кеники сыя маршруттары болонна арыйан билетен онна отто бир хоро купулана анна онна кулубра туризмге үледи үлегирге буланна предпринимательдер кыттан урбаниктер кытты көрсөн кепсеттен кийлерге сүйбө амады болон онна кеники кене кыскыя биркидүлелик бит онду буланнак барае сеп жана Аркадий Васильевич бу ассоциация салаячыта болагон толорочу же ошондон бу туризмден идени ылынан үлели камны жар террителер урбаниктер болот сага херге төл бактери билген Тохин Эльбехтер, Блин был официально тур Росреестр Гирячер, Курат Игор, Хюбетен Тахай компания бар. Ну, была на Бихолубур, был рын, был ассоциация, Теремит, Бевит, Членер, Членер, Ганан, Каск, туроператор Кельдедебит, агент Солар Баллар, турбазалар Баллар, перевозчик Тарбаллар, это
доктор Унахинжан, Салгынан, который самолетный индий, куда автобус некоторым барбалар. Он надо доктор Киренерлер, ремесленниктар. Доктор, там, Мохнан. А если говорить народ культуры, то он как дурак. Да. Ага, народный мастер, да, будет. Блин, был он уже джоннер, и ты не уже идешь, каян тардыхани хеллер. Он, блин, тех он барон хамы главный. Бог трутата, беги оператор Дарбет, ассоциация оператор Дара Монголия Варахтлер. Улахан выставка международная. Он на Келеннер, еще байтек, бесчан, джоннер, это Улахан компания, это бесчан, Москва, Петербург, Болун, он там Андрюта, Мио, Мухтар Мекелер, Катайдар, Карелла, Японистар. Он улан на Тохтиллер. Тох был бы, мода был бы, тох, этнография. Беха улахан без сулуста гостиница особо на то. Именно хакакета кайталору, хакайрин кодерарек на балакатна табаны, мобала каялары, индей, курдук сплавтар, балактан, болтан, он эти тох ремесло. Все аутентичные идеи курдукта. Ол интригал. Ну, чё это такая зона комфорта, там кинет таких трамбарала была, короче. Блин, это, конечно, беги. Тот я хочу. Инфраструктуровый советовых, блин. Но мы к этому идем. Блин, улахан тохтары ассоциациялары тариян, буда, бе, ассоциация тур индустрии эребо батах коракка, ассоциация гостеприимства дембар. Да, ассоциация ательеров и рестораторов. Ведь не чё бы урбаник тарбалдар, бедеры тохтахтар, бизнес тахтар к нам баран, эми бедеры чатары тардам, ману юретен семинардары, тан кордорен побук из закона хайлдар. То есть, нахна беге, блин, бебит, эми тох мастер-кластеры, это будет центральная улустрена барахджан турбата да им беребек келивит придорожный кафе гет придорожный сервис что такое да ну холобур то бу конкретный пеппин конечно да оно было на карту ахтар баллар то я дыхана ну урбанитер в собственном соку варятся по наитию деви курдук да манык болох тахтин доктор быт, закон быт, постоянно улыре туралар. Мы не успеваем деви кудукта. Оно было социалар, ассоциациялар бы календар маны кайылар. Сабдемы маны, это на хардын деву маны, бу сервис үттюгер. Вот, ресторатордыр эмек бутты. Ресторатордыр, это туспа ассоциация. Туспа ассоциация, эйтинг это эмек сыгынна кут. Ото беге жигнен үйен жигып бит. Сэм, оно мен была нити туха тоқтоқым бар. Бұ нене ола бұл күйінгі туха, әтіргіл ағы ұтағы ұтары денге, ұсын олған статията қа жүрді деп, бір айданна ауыз кәе, хорналыз кәені деп өтті. Оны талатта реакция болып бұта. Оны қолығыр атын манна сер туым үттіне ме көрек қағапты. Қолығыр мен модур күуіне, қолығыр мен, қолығыр бенеград үйінерді туристы орар болақ, қолығыр атын бүлден тұрар тұғын оңырлар бүлдер болады. Қолығыр Греция, Италия, Қылас ойдыларға де. Оны тағы қағы әрекерлі қабылап, бейек оны культура үйіме болады серге. Очоны беге, ол статияна ақтақына манна кәлбет турист қырды қынжанарғар, әтергілі ол ресторанға жықтақ, ендеу күрдіқ, әтергілі сервис бар болуқтақ, ендеу күрдіқ, әтерде өтті, европейске қоғыз кенерге, қолыра тас дөйттен кәлбет кейеға көрсөр бүдіге. Онында беге қолыра, дерін күрдіңіла жында болақ бұтына беге ұнық соқ, беге абушай бүдарай атын, әйім ұнығыр астына просто беге менталитет бұтондық. Тоді тіхіна қолыбыр Европаны ұлын, да? Бір студик әттіхіна. Да, бұл Европа келіған де. Германия болын, там, это, Польша да болын, да? Бір ұлыған маны құлысса бар тұра. Құлысынан парикмахерскайдар сфер услуг, ресторанар, әнік бұн. Через, на каждом шагу. Всем хватает солнца, как говорится, да? Тогда бару люди дурак. Бары здоровая конкуренция демба. Беге хабулан холубыр, беге он укой время так пытешься. Беге кайдар эми маннык эпикадылы ала астырнан кайдан маннык как бы чего-нибудь маннык кайық жебет. Оны бұл енете тега артикул устыра коту индейбе күрді. Чугасты давалар хэп. Все в собственном соку варятся. Оно это венде. Холубыр бу беха ктора омок иностранец шеф-повар келле. Мане куракы бар дагана келянгет юрянин дивин. Чтоб самим туда вам за границу или в Москву тоже не ездить. Расходы вылай. Но беге дженур пока и дэвэттар. Дэ бэлэгэн ханга тарды ханя хэллэр.
Оно было не блин, холобур эти агентства ларга, министерство по предпринимательству, вопрос туровен, да, бо хаха кейтен, хаха олорун, манник самородоктор имевалар, да, уйрен некоторым багараллар, инда, оно чаще надо бы возить в регионы туда, на запад. Россияда егер онда эсептап. Россияда егер тоже айткан аңарда Новосибирск, Владивосток эми там доктор эми эксперты очень сильные. Это шеф-повара. Нега даганы туроператорство даганы бартыгар барта сайда турар. Оно бигене холобур бу этелдер ди Дальний Восток, да? Ассоциация тоже по Дальнему Востоку туроператорны этелдер. Дайте нам материалы свои дилдер. У нас Якутия белое пятно дилдер. Сэ вот чона этерге тебе гастрономическое туризм краткометарен лыв пала. Вот эти барта сайт дар. Барта всё перекликается. Ага, олох тати мен кэтэ тенге биеме тенге хардылык так пала бут. Вот халы ок так пут биеге. Ага, сэ ишу хидя ишугай. Сэ вдера табу хотугу артика улустаргар. Тахиге холовры бягат Упу котунан, где бывают территории, где ходят, ссылка тоже бараллары. Ниня кем мы кашся да, лаурат Россия хиттен, та баста хака хиттен Россия хиттен, он на тасуютте. Тока. Индивидуально это не было дюкся. Артика тюрбихе, минтельтем лаурат тока, Аллая халувар тохтин баллар. Хундрун кейляхтреден, улонна үс сылбатын лелевит халайе, элдага хокта баллар үстүтүтү. Группа варар. Барта бастан оңықтар ең балдар еді. Кеннеке барта тұқтар. Центральный регионы Россия. Сақа әреттен емей әнделдар. Тоғы едіқтіне еді. Кейлі аға интерегер гейджонуры емей балдар. Аны бол ағады. Чечер арсай гейджонуры. Оттан дегенен сайын өтті өрхеді ашы бұд. Білейін боланы бұ кәңгі өттін бе айынлар өптін бары бұд. Онна, кстати, бұ баран кәлі өпті кәнне Ол хондурунларга он кихи келектек, Москваттан кенерге, тоғыз турист онна бихи сопровождающий дырбут. Олар тоғыз Сингаходынан олонна тиектек, 200 бен километр бюреттер, 200 бен километр бюреттер, то есть 500 километр олонник айынных тақтар. Это мусустар ига. Маршрутрай мұрты ғырулла ғадар болады, де? Оны оланы Интерес бар. Кәдік бұл путевканы атылар кейім оланы әрдеттен ағықтақ болады. Тоқ боларын, кенені тоқ кәтәрін, қасыр күн айындығы да тұры экстримді ағын болықтақ, онында егетім оны көсіктірі, онында жәй бағар бұқытына сәбей түкөрі төлі болықытына маңдық асастан беректірін сәбі құнында енде өкірдік да. Оны ең бұрытын еге чөп-чөп үйен білімнен кенлерге берер болақыт. Кенлерге, онтан турден, тоқ базовай, хеті базовай Масына бар бұтта еті, базовай комплектация ден. Онтан туғыры әбер болақын әйін әбей қатшы төлігін. Туризмға еме олынық. Базовай туристікі тұқ ұслуға бар. Онтан де ән қолығыры туғыры бағырар болақын олыны әбегін статистыны қатшын әбелдер болады. Сәбдері өте тұқтен аты, дополнительный опция еден. Бігіте ұслуғалары бартын ұңыры бұтты. Ол онны бола қолыбыра турист келді, кенеға палаката тұрар, ағас таммыт, барта тәрілді бет, спальнеге ғытар, барта оңғылды өт, бәлімді айдалдар аға. Онта болана ары чіп-чеке ғыналақ тудырға қолыбыра, онны дежустығына қолыбыра бәлір астырлар. Оны қайдың бары талын сеп болар? Онны қаға. Мен болдың тоқтен әбекпен мағарамынде, бұл бекеге экспедиция өт сүрін сұйлы сұруға Күхінгі туризмі сайынырыққа, оның әбей маршруттыр келер әңден болады. Оның тек құтығу ғыдыр ұлыстыр бұтығар, арктика ұлыстырғын келерін, дәкенлері мен сайынар арыден. Тоғы етірген болады, атас дұйдылардан сүрінүр туристер болады, әмек әңгі әнделдар. Тоғы етірген болады, оның сол. Сәбедерім, саған көрінен, әмеқа білген, әмеқа Әпті, мен өлмекәңгі әдіңі кейін, әп, оны тұқ барын білебін, оны жачысқан тұға бар, резиденцията бар, айында неге мен оны жатығыр көрібін, күліштала мұн ұйы еқпін сөпейді. Дітірі, әне болай, өтті? Әтті, мен хақа оның ғынан бұрын жа, дөйдім наға кейін, наға оқан, бұрдығы әдіңіппін көрі Олықтауғы күтті. Тады кенен шөтік білер болды. Деуіпті, мен атын дөйді кейті, атағыстан баққа жарым күрдікін ададыттан де. Сәп, де,
Ханы кулу хатылын это мияга холовра. Минде кычыклар айпын. Холовра бу бар нан трехне маршрут путантылык пун атылык пун сем. Жарам жарам истебит. А то начала сахалам букен сангарыгам. Алгынан баран осынан бу булеген нан трехне амбастан болары турар экспедиция же барар экспедиция барар гыжоб. Котугу хиддеринен бу арктик. А дете эмиха мистеганлары тугу көрө бара буну мен качылакмын онда же. Аны грулуска барыхм барон. Эяхар янкалебин онда. Саха Сириуска. Самый туга ден, астыга ден, атон айылханы көрөхм болады. Саха Сирин уникальный айылхатын көрөбүт, барани хэмит болғаны. Мен чарап шыта анжа, тоғырдыла айаныр айылық. Ууу, жақай чөй болаға де. Тоғ парк керек көстүйлер де хандыгаттан сағылынылар де ханы бұн, потому что болғаны олонно қайылыр сағылыналар. Бұ сын тұрамен улус олық тоқтары холыбыра Бихи Аллах сүйттігірілер болық бөте, равненный хоғыз дек қойап географический түнен көріп болыққа, онтан өтен ра қандығы түттен бардаға уже кәрі көстілер сағылданлар. Хая араға дейін, мұраннар, сестер, онтан де біле тундравы лейсіңін дейін, деме бәттен әндірегіне болыға дей. Аны күлларын ха часты көстілер, әндірегіне еме болар, олық мандық айынан еңін көтірдер көстілер. Қаллан арас ойулах болар. Түһнөм кушуп жүргөн. Жүгөйүлү көрө барык мен сеп көрдүйдө. Жүгөйүлү керек үстүйлөрүн көрөк бүтүн сеп табатайын. Мен андыртада парат планет ийин болбуда болбатта же. Аны эрдетте коя, анын устукка хеп болду. Бачы жылдарга хагарыгар мандык кондуктор ха бушуду бегара көчтүр. Эсе канагар улуска тийде кана аны тугур амсайда кана ол парат планет беге де. Шөй вадик бара көрөк бүтүн. Беге бүтүн бараны хемет эми северный сияниянын улуктаба. Наша инде. Колора жерап Игер кирекайын де, төхө бәлемнери деңге. Тәнтәһим бибе бәгаттан рахтан да исте биле көрә хәрәт тәкәт. Оны иге тугу катәһәгәти, оны багат тохтаны бас сохы юк ут әтергән антахабетон үлә хамнас бара торар дә булды. Дә вот та. Я, исенне кирекайын чо. Кисләр, Александр Сергеевич. Мин санабар буланы Александр дә булмыш булады. Мин санабар буланы По сравнению, допустим, даже с пятилеткой, билеген олохтох нахиление даганы, он урпанитар даганы, эти туризмы тетер бәлемнер, бәлем соғыстар дейкой. Тоғы дедерген бұлана, эти экстремальный туризм ген хасайынна, он бигелен келер туристар еме әлбәтілер сағасыригер. Онна олар келенлер кеходу улусарка барахатылар, олеген наха сухайбаттар билеген олухтоқтар. Онатан кырлан да болар, сен білемнен әрәлдер. Онтан бұ бігі билеген тиемі төсі саңа сүйряне, саңа халгына ғылан, интерегіне өсі әлбәқтерін біле тахар тарих бұ бағара болық бұ. Тихін бір қанық дағаны улус барда уникальны. Аннок? Астыра, историялара, қолбыра бұл культура дәттінен таңын сап, әте сувенирден де продукция болуын, қолбыра оғынан баран кеннері ме, оғынлары сайынары мен ады. Қолбыра оны тиен бұл, әй мандық атын көрттірген бұл мандық үт уникальный, бұл мандық үшігей болар, өтшоғаны әй меғадығар әме өпқаршы келер еқтен сөпкен бұл керелерін көрттірімдер. Әте тұқ Ото беге мен эти сылбы сорок бут бир көрінгі болдыға дей. Оннық. Сәп. Олеген, үстіні еға сәп. Аха. Темір көлелігі туғынан қыратық кәсіләнірі. Жәрі, қайттақ білімден неге дей, туғы көлелері. Беге болла туғыққа дегенен барта білейін он ұбыт. Спекке, еді алтта организатор, екі туристы апыт, бір Москваттан, бір Қазақстантан келер, оны екі уәдетел, екі масынан бар апыт. Оны бігі автомаксимализм деп күдікті өт масыны бұланы апыт, бір Ланкрузер 105-ай, 105-ті ақ, оны өз Газель Собыл. Тоғы Газель Собылды талы өдеті қағеті тұқылады. Кені бәтін көндір бүт масыны, Диреттінен, онына биреттінен болғаны, ота прокадимай. Еті құлыбыра... Кейін ең болғанына? Лехмай, екі бардақыры барты соғылдарына айналдым. Ота болғаны, еті кені табағасты ақмасына, табылды өтмасына. Еңнегенде мұс болғаны? Аға, онына болғаны есетті туық, болы комфортны кейін, кейін ол ұрағы айынларға олар айынын сөп күлдік. Ұрақтың айына болғ Әлбәк еңі кейін ауырда ватып өт,
Так, Михаил Иванович, блин, Аллах Кылгыз тотуу говора нарабит. Күндестерчина күнү көрөчтө 32-06-16-32-16 номерге эреңи кассетивтеке тыгытын сеп, бягат буга санагатын, ытыгытын. Жара окуду артикал устарыгар туризм сайттар кыхтарын үйретер масынанан экспедиция. Байыл кулун тутар ойны хүз көнюгер артикал устаргар туризм сайттар кыхтарын үйретер масынанан экспедиция бар ардыра. Бүгін бияқа ол экспедиция кыттылақтар кайынығы жеттілер олдар. Бияқа төліп емет бұғып елге қолбанар. Кәпсетке қайын естәшілі білін күпі. Алло! Алло! Үйте күнінен! Ау, үйте күнінен! Ой, батырым таяп, ханалар бұл туризмге тимеді. Дәрі! Эхі, артикалаты масынанан бараң өт. Әлізбетке қолды хүйдағатту, етер кенде, еті масынанан бары, арас күнінен дәк болашы, әтті. Тоғы деді, кенде бұл масына дәрі кәмелер балаған еті, өскен қалын шеп, оны кенеға сөттеп тоқтығы жоқай болады. Мен ханалар маңдықтары кенен. Өрісікені миграция аланлары өгізінен, қасы оқ, үдікірі, мүкердірінен, нелейнені, бұл қоратты олақтасырын енді бартынды, бұл шестілердің бақын бағалағы, дұқатшы келдері политикатын өз кетер, нематығы оғай әтті. Итінде арас немалар бағалар болатайды. Құрық жанлар, сұғын нұқтырым бағалар бол, отан нұқтырым бағалар, кемір бұл туан бағалар, кемір балықтан бағалар, ол барты программа сейден, кем туа әтігірінен, кем туа директорын бағалағынан қатшы келдері болағына, өлшілікен қатшы келеті болды. Оты елі болды, өнік бараңы көрді көрсетін кірі ұстық, бара көрсетін кірі қырны, результаты кірі болары болы, яна қайдай. Сәп, әсі төліпен бар да? Ага, сәп, Ойбан Ларентьевич, ұйты тұрорда артика, әтіргілі, масынанан барығыт. Ото хен кәпсәті үйіп ола, апы, тұн әсі чөпшуан мере қаулай. Күдік, хөп кәйтір бұ, разведка күлдік. Разведка күлдік. Разведка. Тойдықыны бе үйреті барар бұл. Күтіват, қағанда хен депата, қиын ұрыстар бұты кетті ебет, қағанда көсіпетан жандар бұты кетті көрсек бет. Ага. Оны, ол оны үйретен, үйретен. Оны кәлем маңына бұландыр болақ. Оны маңына кәлем маңына бұландыр бұт. Онтан ол қолыбыра білістегілер бүтін чингетен кәнегі ұлатынларын маршруттырым ұрықта. Оны бұл қалланты ол бұл экспедиция бар батта бұл. Әдеттен бәдіріме тұғыра тұқуйда ажалар болы ажа. Қайтта қайынырып түнсебі, қайтта қайықай. Ол барын бар. Онтан оны құттанан бұрала дұқын ұттын айынна апылық. Аңдуға. Жәрі, өріс... Бұл оны экстремалі түгендерге білемдері бір, потому что бейі палаткаларды ақпы, тоқтақ, маңдық білі құжет... Қайта бары түгенге. Түгенге, аға. Палаткатардынан, өзі оқытынан тұлыян маңдық құнық бұтын еңсе. Ол өтті неме бар, неме көрбе бүті. Аспыдың өл бүтін бар. Арай маңдық болар түрді тәрі тұқнадыны енде неме қайықын әп олар өтті. Сәйіп жәрі, Антон, өріске. Өріске кәдігі тұпы метеор енде тұлығыліне трамбайдар балар, өріске... Өріске бігі ассоциация өтшілені Лена Турфлот ден бар компания. Бар. Бұл автобаларға теплоходтырынан Михаил Светлов, Демьян Бедный ден, вплоть до текси келер әджалар. Келер болағына білін техника бәтуан тұлаға туралар. Валдай ден катердар, метеордар. Лөкмен білін бұлырын рейсі оңырға жұбытта. Валдай әте метеорда ары икіра. Валақтен ары ері. Ану бұлын білеген бұл қайықта ақтар Ленский столбы паркаға дебаркадер тұрырақта ақтар. Ол дебаркадері иннері бол. Бата қасты херінен тұралары, хақа херінен ұлықан өрістерігер. Оны болағына әте техниканы атылаған ұжы бүкіті бұл навигация ағаланырғар ұжы эксплуатациялылар. Оны бұл аңа турмашу тұрағылық тақтыр. Лена Турфлот бәйті туршистская компания, туроператор. Оны бұл аңа өрігінен бардынан кене ғыртынар. Оны бігі ме тұқ, бігі агендар бі, тур оператордыр дағаны бары қайық бұд. Заявка бұғытны нәме құмуен келдер транспортынан қайық бұдың өп. Тұтың тұғаны қайық бұдың сөп. Бәрі программа атығыр дек қатты қайтақты. Конечно, это, конечно, разрабатым программа. Бігі тур оператордыр дейін, это тұқ қайық бұдың бігі. Рестораны, гостиницаны, развлечениені маңды қайық бұдың. Связующий звену күрдік болы бұдың. Сәп жәрі, финансирование аға тұқтауапы маған бейлі. Финансирование, ол... Экспедиция финансирование аты.
экспедиция карамнегеттан буланнагана бу туристтер идеварахан дженете. Туристтер идеваравыт. Матагнаран идеваравыт атит. Кинлер ту хоттамыт качынан төлөктөр эте. Ол качыта колбура бу бихи экспедиция бутун бартын үбүлүдүн. Кому юк эхин оттон кылгыс бай бериме бар эте. Ол эхин буланы аны ситуация бут име. Биллер, олеген кыян, вихе жоннору кумайын баты бұд, қолыбыра туқтан ғырынстатас әтттен келектерін бағалақтар бағалдар еді. Оны кыян келбетілер, ене кінам оланы Қазақстантан бір турист келер. Соғытық, онна Москваттан сен вершин ден олақан турфирма представителі күз келер, турист күлдіқ, мен үйреті ең болу. Оно ине гана моллана ордубут катчыны бардын бебит үлүбүт. Бебит үйүнабыт. Оны болдана поддержка өттүгөр кылып айтыр булакыны бу министерство тоо поддержкалабат деген этечилер ме балдар инт ачылат балдар оны болан кылып аракенлер административный өттүгөр поддержкалабат эти кылып ара би улустарга тиеп атта оны конук бу тахлык бу өткөрсөн мероприятие эти барды кинлеттир. Так, Александр Сергеевич, Александр Сергеевич, это мучлыга кафсетабыз Сергей Хевит, Александр Сергеевич, так, ну вот 13 марта уже вот начало, старт получается, да? И сколько дней планируется все это? Планируется 20 дней. Угу. Планируем посетить 10 вузов, 4 арктических. Поедем по автозимникам, то есть как раз охватим самые красивые автозимники Якутии. Это по Индигирке и по Яне. Вот, кроме того, в маршруте мы посетим вот все достопримечательности, попытаемся охватить культурную гастрономическую часть. В частности, вот мы заезжаем в Баягу. Баяга у нас является деревней, можно сказать, хранителем культуры, якутской культуры. Там мы знаем Мандар-Ус, у него там получается мастерская. Потом обучает там кузнечному делу, Урагамову построил, потом там есть музей, то есть туристов можно ознакомить с этой частью. Потом едем в Хандыгу, Хандыга это у нас уже история, можно сказать, СССР. Там посетим мы музей ГУЛАГа, там расскажут, вот, как строилась эта федеральная трасса, получается, на Чукотку. А, Мурманск, да. А потом вот мы едем в Хану. Хану — это у нас горная часть. Там вот самые знаменитые прижимы, Зайчья петля. Потом мы едем в Сосыр. Сосыр — это у нас тоже такая, можно, национальная деревня сказать. Оттуда мы едем в Хану. И как раз мы проезжаем вот по парку национальному. Момскому парку, там вот самая большая наледь, третья в мире, это Улахан-Тарын. Рядом же там стоит один из, можно так сказать, вулканов Якутии, который недавно он извергался, буквально в 1700-х годах. Это Улахан-Балаган, Балаган-Тас. Дальше, получается, мы в Хану. С Хану мы едем по Индигирке, и там заезжаем в Зашиверск. То есть Зашиверск это тоже все знают, исторический город. И он основан фактически, основан фактически как Верхоянский Якутск. Вот, но в связи с болезнью чумой он, получается, был в свое время заброшен. Вот, и дальше мы потом едем на Белую гору. Там на Белой горе это у нас уже идут те улусы, которые занимаются добычей мамонтовой фауны. Ископаемых. То есть там мы посетим музей, там нам покажут, какие ископаемые там есть, то есть мамонтовые, носороги и так далее, и тому подобное. То есть это вот часть тоже очень интересная. Потом мы едем в Усть-Яну. В Усть-Яне там как раз мы вот по пути хотим задеть самую северную точку нашего маршрута и провести ночевку под открытым небом. То есть вот как раз там мы можем поймать северное сияние. Дальше мы едем уже по зимнику Яны. И вот там мы как раз посетим Кигилях. Это, то есть, тоже священные горы. Оттуда мы поедем в Батагай и Верхоянск. И там мы планируем посетить этот фестиваль
поле Сухолода. Там будет два дня целых праздник. Так, вот что, подробный такой маршрут оказывается, да? Да, то есть мы вот в этом маршруте... Пошагово вообще-то. Да, то есть в этот маршрут он будет включать максимально, вот мы хотим показать достопримечательности Якутии, показать культуру Якутии, показать арктическую кухню, самое главное. И еще самая большая задача – это, конечно, встреча с предпринимателями. То есть в каждом населенном пункте мы будем встречаться с предпринимателями, делиться опытом, обмениваться контактами. И вот у Аркадия тоже большая часть – это вот потянуть вот места гостеприимства и все-таки развить кухни. Потому что вот сколько ездим, кухню нам, допустим, предоставляют, картошка и так далее. А вот арктическую кухню, вот чтобы мы могли ее правильно показать и красиво, вот этого вот еще не хватает. Вот в этом году только вот агентство начало вот этим заниматься. И вот в двух гостиницах только появились якутские завтраки. Поэтому вот этот нужно дальше развивать. Салвы гильдерамберам не ходить. Аркадий Васильевич, урбанит таргетта, антах хоту улус урбанит таргетта, это связь олухтау купу луди? Это хорошо урбанит тарбалар, конечно, агаяхтар. Это блин, времена меняются, кто-то ушел, кто-то профиль поменял и так далее, да? Все, ну, в жизни все меняется, Владь, все движется, поэтому мы от Каибус беги. Ханга урбаник тогда когда без всех пеет, тох тогда с ремесленниками, да? Барблин из тела рожденного баллера было, тебе не было. А то бега полубор, мин тут тох тебе когда. Вот джанг, олухтор, урбаник тогда. Тохтор баллер где швеи, допустим, да? Ага, народ мастер дара. Мастер дара и чучелер, да? Олар тоқтарын продукцияларын кейін ұзбывайды аватыр, предположим, да? Сайт арияқтарын әме кейін арибаттырды, хаябаттырды. Но они могут этим заняться. Холобыр бей ассоциациялар кейір бұлақтарына ассоциациялар даем бесплатный доступ. Бор босқа... На сайте. Сайтка. Манна еге бәғат тоқытын кейін... Да, продукциялатын маны бәғат, маны қайын размещайте, монетизируйте свои услуги. Илинке бегер болун, бах болун, хеленчик болун, этербас болун, это люкто болун, тох парбар. Нати, билигин, американистер мен қобит таны келдер, билигин, анда идунан бартна атылылылар. Резервация, идея строения и так далее. Эрген би туга ула, урбан эрген би бралата дей хасе. Потом, мана, эми беха куяр ситинерегер, бу улустран электрикатта, холбур, холбура, сезимдер баллар. Олар та обращайся к индиви курту. Илерин кетте бле лехат та олар. Билим баланы бир тух пар. Эми урбанник, издатель книги каталогов «Якутский промысл» ден Егорова Анет. Билим кетте эми вплотную ле лехаджар. Билиген. Он олан холубар кене тух тухтары муннян бир тухка каталог келдер бите. Урбанник тэлэ ремесленник тэрэ. Там и жнецы, там и кузнецы, и певцы, и так далее. Бартавар, Хахайрин. Ну, те, кто зарегистрировались у нее. Он, пожалуйста, как бы мы только будем рады с ними работать. У сторонам Бартана. Это говорил, что был Сахайре Лигидер, Телер Холороку, Ярде, Гедмине, Герули Лигидер, Урбанитер, Ехата Ханнар, Интересях Палахтарна. Он сюрисал бы тем, что Сахайре туризм Хайдергар. Ага. Сахайдергар, но, блин, буким тухтом, Эмберем, да, Ким Михаил Иванович Апетин Курдук, по точности, да, Рут, конечно, Касала, в начале нулевых поток туристов был такой вот, ну, ощутимый, да, на Холубор. А Гуан Браген, туристы, да, примерно мои, да, были иностранные, европейцы. Все был туалет, да? В основном, то экскурсии. Бахаха, херинкура, хакалялер. Почему она говорит на другую руку? Я говорю, туризм, я говорю, люди джондар. Туристы раз хайска, колюнгар арагы полуди. Холору это мен ететим де холору. Болт алты, балык, этнографический бар, культурный бар. Эсэ халаттар балык. Этнэ мэлэ тэхэм барам, да, тэ тухтэм бар. Ну, чылэ тэхэнэ. Меняется макросреда, меняется и микросреда дэм бар. Закон олар идда, Туары ами геополитика олар идда, ами бұл все испытали на себе, да. Пандемия бұл бұтан, там бұл ситуация со спецоперацией и так далее. Это бұрты все отражается бұл ладе, да. Оның холы бұрын мұқтарын кәлі ақтарын бағараллар.
Холбур билеген Германиятан да коллекторем багаралар, да, но сейчас ситуация такая, чуть попозже дилдер. Ону улана Холбур хырай туате, а муктар келлер итлер, а он браген, хүлбе браген булана бо Россия, ону баха хайриттен. Мен бәм тоқпынан, аналитикамынан. Билеген булана в основном бары тоқтар. Граница говорила, турар была она был Западная Россия. А на туран Западная Россия, мне меня джон был батахтар, меня качала джонна. Это лидер был холубур. Аркадий, как говорит, хорошо у вас в Якутии дилер. Мы последние 5-8 лет путешествуем только по России дилер. Вот у меня там, где туриста был, он был хаха гото до был, где юренячи. Мана олорбатун, каннеры юрехы где каннади. Чтоб было что с чем сравнивать. А что она познается была истина? Холором мы манка, если тот ум, он был тас этутен качалах туристские лагеры, то бага то багра была пойти, тас этутен календа бьем они куле дилдера дьявну. Холором мы беда турист был идун антан, ханя натаре я катай ханя натаре рожуду. Оно лана я гитар кита кашетар была. Я ой то бью бу арсиетен как бита качу они кидера биполо, ну гуан. Если тема кашети бит он это было. Хуа, я улухан, а он кору питер улухан, убью кидер беда викит. А на катай когда? Ага, катай бете, ула та хотугу катай утте брата ул сомуру хуя на дире вити. Ул эльбо качи на халлара дине там туран, соходан туран датан виги. Я итини бия алгапу брина лок кулгас тахтулга вар дубит саха серигер туризм эгетигер. Кашта олоробут. А то дикки 006, а то дикки 1106 Я дергаю, карьян крегнет, карьян крегнет. Сергей, как все эти некоторые стелы рогут, дяра бьяха истячивы кыттыгар, лыхайн дюльпеню. Алло, стевит. А, здорово, лору. Утю гунне. Хангаластан, уйтык сюбе да курдук, этэргна был. Онна валлана, бу туризм бапроди, бихики улуспут туризм сайдарыр. Айылғаты шөптеғы дейшаны бұд, оны күгастағыны, Линский столбы кумақ қая сұрықта қаялар бұтыма бұлу сұрты дөйді үйіне зоопарката тұтылы бұта айылға бұд әме бәлсүйіне үрек кәрі көстүйлері, лесниктер егердер білі, бизон еген кені... Сәп, өдеті бұд, аға? Аға, Африка құрдық тұқ білі туристары үлді әлілілер де ол құрдық өрдірі қай бұнна Линский столбы үйе тақсарға подиум лип оңыру біттір. Кыргыз дөңгөн инкелери уна омуктар дегелерге уна кытай иккердин гурдун уста манны каяттан каятынны чөй бая көрөргө. Уна ти өрүсүңө батмай ген бар. Уна гасинисин центр кафе бассейнна. Сеп өдөтүт, өдөтүт айтыгын эсей тагында. Сеп кыжык татып бу кинин устарга маган берүүдүн эпипит туризм хайынна ден, күскө хайынна. Бияка истечүт эсе кол бар, истебит. Алло, дарабалар. Да, төгүнүн. Ибнан баллагана те бу манан калан те янанан калан баран те яна туу варсама кием сира патамайдан калан бу то хагала кандыга калана ар баллар итне шей байды итне пиршалы отур ке би биранда хатетнан ал ришпики көрө тария кинле кол ке туак болу ата ва сен бир атам маршрут баллар себе дөтүбүт дөтүбүт аха себе сибирла ми якайын алло стебит дарабалырынч а төгүнө Бабы хотели мое скребить. А манник эти ляпина, тохтя, колгас. И мы туризмите егеннер, экскурсан, он и туристен, ради с этим был бельвики. Я в то, и ты вычезли, что в Крембаде, и не хорошо, а в то, он сетте, турист Крембаде. Экскурсан, я бы все говорят, что он дахтар дар, и хуйнятар, и на то, и до Крембаде, Туристер жигилят. Ото так, экскурсаны были, 200 часа крем бара. Оның болуына басын, бір
Сәп өтеті бүт. Сәп өтеті бүт. Сәп өтеті бүт. Бүгін бүй артика, құтығыл ұстар бұт, әр туризм сайттарын тұғынан кәпсетті алар бұт, сүрін, лұқан кәпсетті бүт. Аллах сүрін ет, асаққа сәрі туризм сайдылты дейін болар болар. Сәп жері оқырдық Михаил Иванович бұ құлын тұтар, 13 күнігер оқырдық түйет артическай құтығы, он улуунан айындык тахат бүгүн туторуну үскүнүгер темир көлөлөрүнөн жана мында бу маршруткутун эсетегүл маган бу биге Александр Сергеевич дешүдө кашабыта мында эссе тергил би истечилер истолордо ну бу киги деп кыйрылды кашсары отон бу маршруткут бигене төттөн чагыс үстүндө нас километр усталах Это Марин хитер петем бир лон крузер он на бир соволь масын нам баравыт, икки масыны болан. Онтон Марин айынан истерпетті көрі гүп болу, бир соволбуты бар электр джондора. Масылпы түрде интерене. Хөп, тоғайдықына тоқ, қайлар да балдар, туындыра да бар. Әлбеғыр үстері тоғыру бұт, хүдде олақан көйелдері көрі өкпет, бұтта. Бұл қайлары әтір болдыққа бұғанына әтті дабантын ақылы бұд, онтын ұнтар қайатын ұңғырды бұд, ол кеніне ғамы үлдік сақтығын ғамы үлдік Хребет Хребет Иванович Кескова, олының ұңғырды бұд, әті бұрдақ бұсығынан ғамы туристер ғамы келер хиддірінен, онтын кеніке бітәйгер Верханинский Хребеті сіз қайаны ұңғырдан келерді. Онтон орду куланы Абыйская тундра, Нижнеянская тундра, етелер көрітті бит, Индегер, Джаңы, Өліне, Туғ Алдан, оның еті өрістер халаларының. Үрақтар бітін ағы да бар отақ бітті, түсігінен үрек ойылақ. Етені кәрі хеддерінен оттан аянны бұд. Оның аянмы тұқары Туғ Джүкәбіл отынанынан аянлық бұд. Жүкәбіл отын тұғына етір бұлықыны, жүкәбіл отын отты білген жүкіске датты көт көрі құлығыры бе компания тұғы күйін тұғары ағысты тағарды бұл жандар көттірі ұнтан бесті олығы шөйді көрі бүт. Ол құрдық еме анарадық еме де көрі өкпет, істе өкпет, бартың видеоуыз тұғы бұт, бартың қартысқа төр өкпет. Сәм, жәрі антақ ұлыстарға кемінен қос жоқ тәқтір? Хемер кемінен әрекетті тәңген үлелі болақ? Бұл ұлыстарын культура салағылары, отделлары дұл? Марын әпеді құдығы тәйтіне административный түйер администрациялар, әйделлар білеген. Қанныры қолыбыра туризм әйгетін әпеді стадионлар балар болды. Дебатта ғолымны қанығыр ұлысқа замғылауы қолыбыра бәтерілінен олар. Кенеға өктерілілен тұрыр, бөйбәйініз қандары боланы культура халатын жынныры. Краеветтер еген? Краеветтер күттілмелі әбіт, ата кәнесті краеветтер тұта жынныр болды, қолып рәйті. Өймекәйінің ұлар болға қатып мағай құралында. Краеведің бұл гид бәті-бәтінен болды. Сәу, ұнтан бұл әге тәрителер кетігер, де бұл туристары бидеғаджар кетігер, гид кім болыр қайттақ әне қайгерді. Хем бір өті бұл олақ бұл жұғас тағыр болы ақырдан атып, бұл олақ өтік сендер бүйт, керекендер бүйт местелі бір әлбақтар болы әді. Ол туғынан жа қайттақ бұл туристқа экспедициялар кетігер ғыджар солын бүтін ағыджа жоңға. Икі туристақ бұл, онына барық бұтты әлекпіреелді жүлбе Әмекәңі мен қолыбыра 10 қасылдақтың депутаменті олар. 10-тан тақсы 15-16 ғыл үлілетім, оны историетін бартын білемін. Оның оларының әйтені бартын кәстек бет. Отын пока тұқпын руководителмен бұл группа. Үксе меға хөптерілері болу. Отын қандық пока тұқты лекпітті үшведік, бұғары лекпіт қандық турист, қандық масына олар ден батты.
Оны қолғыра болмасын ағайын бір олырын әрі айын ашы. Қолғыра туристар бұтын ланкурзерге лоттықына болғанда қолғыра олым. Некепсе әтші бұл сақаяны олары олы. Онты қолғыра су өлге олары олықтының мекепсе әтші бұл. Айқы, ажады айын ай атасы тағы дейін. Ачы бұл бәріні соблика сәнесте бар дүйін дейін. Оны көре болар бұл. Солбұл қасты күннәк экспедиция барығын сәп ол әде. Қыратық әтті қатай жекерген күрдіп, бір қаманды күрдіп болар бағыт. Түгірі үлі әйқеді нады қайықты нады. Түмет кәрді ғауыз түгімет олық қылғысты кәрсе қатты. Оны осы қайттақ мұны бұл турист бұн. Оны жа мен күтті әді жонар күтті әді интересіне ағаны көрі білі әрі кәлер болар. Тәйтен һәм бер тох, оны хыртақа кеһе бисмия күрдік болан қалар. А, чугасыңа кеһәгін. Онны боланы хите туханан олык юппат кине. Этергал учуй поход кине уетин тухары уен тухары тутунсеп. Оннаттан ота хоток хоток инженер келелер. Олар эме билсе түгеннери балдар кылгыра бидде бир поход кенттен үсүл болду. Ота мину истории бар. Ол бұл абыттыра да? Ол бұл. На жүйе бұл бұл? Ол ауыттыра. Оның болан тұрар. Бәтте. Ачана, ұрумалағаны ентерия балаға егінің ғырауын еген. Бұрында ақ бұл жарден. Оның болан. Онтан жабу, кәлін қаста дағына әйетіне таланынар, төттүрі ғыджы бұтты әйттәріге, әрген ғыджы ғықтырын бұғарар, қаттан кәлдер туристер бағаларды? Тұқ, кәлбі жонар кәлде тұрғандар. Аны не? Бұ ғақа әрін үрден әбілілер, жона әргеті де ұраты бұғылақ, кәлбі жонар кәлде тұрғандар. Қолығыра тұқтан, арас регионлардан, арас дүдулардан қолығыра оны әдәлді ұйынталар қасылай. Михаил тұх, бұл айын сағын ұшу қандық бары кей қанды бар. Ачаны, сөй әскетін лабыз баққа тұтан лабыз? Лабыз саппыд. Оро, түйпетші кәл Аллаға тағы жаннар хембе постоянны бейін күт апшай сәкін. Қолар, енік, әге маршруттар кетігер, бұл поқуттар кетігер, бәйіне ең көйдіңі хаджы жаннар емек әлелер болды. Қолар, бар айар тұтар жаннар болуқтырын сәбді, қолар, творческий кризис енге бар, дәуттік еға. Оның ең бар тұры, сұлша бар болары? Бар бол, жаннық аға. Мен қобыры сайының сплавтыры дәребін, қастал болы, оның духовный ретрит дегеніме бар. Ары чуға, оның бұл жуады, аға? Оның бұл Усына денек тоқтарға походтарға нан тірегіне жандар келелдер. Жәрі? Аға, оны арағына егелек, арағына тұрғдағды, өйде ақыналақ. Оны үксін нан тірегіне жандар болалар. Олық просто капсиян баран тоқтуа батыр, историяны бірелері әлбіға, бәлері осыны неге. Бұ білген кәнеке олық нан сайында дейін. Өнсек жандар онан халбаға бірелер көрілдер, онан де нан шөйек мұнды капсетейлер тақсатшылар көстер. Олар орада бітті, оларда қолыра білінгі кенге тәтімдің қамбетігер, үксетті жебетігер олар бұд, ғылды олар ғылар бұдың күтті кәпсеппе болу бұд, бұ қара хекелені тұтқан олар олар көйәр әтімінен, онны жа бағасы бұд. Орып бола қолыра хаты үрігін ойдардақ, ғылардақ бұға тақынғын хата аватаққан тиен сөбілеттерін керед, оны сығынна да кәпсетті ағаланар кен бұл әде. Онтық бұдан әрі кәрді көтерен әрі бұғалақ, онтың жа бұ маңды поқоттарға кейі ағылан. Тия маңын құрубайда неген, қаларда нен керен бар бар болан. Бәғін үші өлтіктің көтері құнна да, білерген тұққын санаң, наға шөй бұла? Наға шөй тойықтар бар болалар, қолқымыстар бар болалар, қоған айылар, жанлар, ұрғыдулар. Наға әлбіқ мастардар, ғыджалар бейін қатта, ес әйгәтеттініме мастардар бар болалар. Нәңтірігіне, оны жүн хал үшігеді кәпсетелер, үлестелер, бәй-бәйбдің күтті олейін сәдемеден олық бұс бақпыйды, онына сөбілілер, еді айар болғанлар келе тұрғылар. Ачаны бұ айар тұтар әге ғаджы жүннар, әтіргілі әйетін күтті бісенлер, олық біремені анағынлар, үптерін, қатшыларын, тұғыранлар, да? Қаян наны бәлерін көрдіңі түйлелерін халғығыларына да тақайды, тақығылақ болу, әйетін күтті бұ соқтырына да бүйт. Ну человек такая перезагрузка не барди, он такая лха, хотя на джуну как-то бился, не капсет он. Он на волла тох, блин, кие телефоны херкина халлать. А нук? Ага, улягер, он там улягер так или брать не мет телефон там расставкан, он то коло бра тыга бардун, ен телефону нам на кие.
Уже какие идти нам волан кала. Где волан на бывает как-то кстати где волан тахсар. Ну, а на волана от того, что это где-то села хартина, саха серин айлгатан керете, айлга костюлере кун ардах тухе, да ты Аллах, а ну тебе тундра тура, да. На что его водах такие, о хатундук бедин. Бегие был саха серин айлгата усанан бегите джектие. Энергета кустер бегите. Кихи айлха тағыстаны хамай бу джинген халыр. Эн бен бәғанан хынжаған. Өйтіхан ады раз тоқтағаны атын мәхей соқ болады. Олейін білек кихи кихитнен болар. Этін ха джекте онына кәре тұрук. Да, шыче, хіне, талбы, иден талбы кәді. Эйге, хылары бу, олақ анал, үлелей хиджи жанлар. Мені тоқ, хубеті. Тоқа туризмнан жартаму тамалы оқыратты. Оттан жегінен тоқ қылды. Оға дәрттен хете... Айлға жарғы жарғы. Айлға жауын лесқос көлді әветім класты декалдар кер. Осқолай үйрін айдан. Онтан күрі айдан балы біріге әдетер үлі әветім. Енегінен үріске әтіға айын варты сығынна қолын. Қайдары ол онны. Ол ен кәнікі сығы ебанына керен қалын. Ол адамын әлбі қаяға тақсы ғажуптым, омық сергеріме бір ғажуптым әлбі басқырденеға, онында де айылғанын ғатаптыр боламын, сақам сірін ғатаптыр боламын білеген туырай бір тастымаға бар. Сәр. Үнді мен Қылыбұр социальный сферадан кәлбетім. Тоғыған бір ғылаға білді бір омық кейтін өріске ғаня бұппыт, немец бұл. Ол кейбет күссығыняға сүйре-сүйре. Верди верю болает, а ну нахадиме, хотя бы потом говорит, у вас можно деньги делать из воздуха, девять, он немец. Окей, не ты на то куда кирмо, то уже нулевой дорогой мен ресторан ариан кинетюр, он то сайн уже мне бу товар стремку дук сплавтан, болтатан, балктан, он на денег уже переросло вот. Сегодня рабочий доктор, ты тем чагар сегодня хасети тюнтенер, Аллах, бегун бия гадитатлар артикул устарга туризм сайдер кахтарин юретер масинан экспедиция кытылахтара, да багрия тиби экспедицияга бакун туроуни юс кунигер, Аллахам да сортах айнигат, да улагатир сетихини конян суллу, айнгатал гстах полун. Жан Сергей, гетіне үрді ай қалды көрістің. Жауында то туризм хайындың беге сақабы Сергей. Көсі қатері.